Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 30 daqqa devamında Qırım ve Qırım ile bağlı soñki haberlerni muzakere etecekmiz ve sizler de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Rejissörlarımız ekranlarıñızğa telefon nomerasını taqdim etecektir. Sizni meraqlandırğan sualleriñiz peyda olsa, sayğılı arqadaşlar, buyurıñız, siziñ telefon bağlarıñız bizler içün pek müim, 0 73 419 41 58. Viber vastası ile bedava şekilde studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar ya da atr noqta tv Skype adresimiz boyunca bizlerge Telefon açıñız, video vastası ile telefonlarıñıznı bekleymiz, sayğılı arqadaşlar. Bizim ise bugün muzakere etmege istegenimiz müim meselelerden biri, bugün adiy bir san degil, bugün noyabrniñ 23-ü ve üç yıl evelsi, anen şu künü, 2017 senesi, sayğılı dostlar, belli qırımtatar milliy areket iştirakçilerimiz, şu sırada Asan ağa Çapuh, Bekir Degirmenci, Kazim ağa Ametov ve Ruslan Trubaç işğalciler tarafından tutulğan edi ve üç yıl devam etken mahkeme davaları ve ilâhre işğalciler olarğa qarşı böyle şekilde basqıntını devam etken ve müim faktorlardan biri anem bu kün qırımtatar milliy areket veteranı işğalcilerniñ yapqan faaliyeti, yapqan qanunsız areketleri neticesinde ölgeni oldı. Alla rahmet eylesin. Bizim yayınımızğa şimdi Zayra ağa Smedlâ qoşula, Qurultay Merkeziy Seçim Komisyonınıñ reisi. Zayra ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Zayra ağa, üç yıl evelsi milliy areket iştirakçilerimizge qarşı böyle işğalciler tarafından deşetli basqıntını kördik. Neticede milliy areket veteranımız Veciye Kaşkanıñ ölümine de sebepçi oldılar. Mına üç yıl keçken soñ bu yapılğan faaliyetke nasıl qıymet kesesiz? Birinciden, elbet, men tekrardan Alla rahmet eylesin, mekânı cennet olsun demege isterim Veciye ablamağa. Bizim milletimizge, milliy areketke çoq ağır, demek, mesele oldı. Ne aytacam? Bir olmacaq kimse, qırsız, apaylarnı aldatıp yürgen Veciye ablan parasını çalğan edi. Soñ dostlar Bekir ağa, Degirmenci Asan ağa, Çapuh Kazim ağa, Ametov ve Ruslan Trubaç bu qadınğa yardım yapmağa arekette ediler ve raspiskanı körsetip, ne zaman sen paranı töleceksiñ? Bu Veciye ablan torunına tedaviylenmege kerek, sen bu paralarnı çaldıñ degen zamanda bu pis adam paranı qaytarmaq yerine başqa areketlerni yaptı da ve bu FSB ve polis hadimlerinen qullanıp bizim milliy areketçilerni türmelerge qapalğan ediler o zaman ve olarnı qoşmaq ister ediler, mına baqıñız, Meclis böyle olmaycaq işlernen, areketlernen oğraşa eken, reket yapa eken, başqa bir şey yapa eken, öyle bir reklam yapıp çıqaracaq ediler. Aman olmadı, neçün degende, aqiqat bu tarafta edi, bu ükümetniñ ve, demek, olarnen bağlı adamlarnen degil, bizim halqnen tarafında adalet edi. Ve nasıl olsa da, hapishanelerde yatıp çıqıp, endi bugün, ebet, evdeki evdeler, aman taa serbest, azat degiller bizim dostlarımız, sağlıqına çoq zarar kördiler, aman bu ükümet yalancı olğanı bütün dünyağa da belli oldı. Asan ağa Çapuhqa silâ da taşımadılar, başqa bir areketlerni de yapmağa tırıştılar, olmadı, olmadı. Ve ondan soñ başqa bir mahkemede çıqtı bu raspiska da, demek, ne yerde bu yalancı işandıra, men bu paranı qaytaracam ve borcun tanıy. Aman onı da yerine ketirmedi ale bugüngeçik. Ve taa aytmaq isteymen, maña haber oldı, Reşat Ametovnıñ qardaşından, bugün o miras davanı açtılar ve bugün Reşat Ametovnıñ anasını mirastan çetke çekmege areketler yaptılar. Ve böyle arekette mahkemede bulunalar. Kim, kim bu areketlerni yaptı? Kim yaptı? Bu nasıl o Aytanım, şaytanım, ayvanım nasıl olğan böyle bir kimse. Keliñiz, bizim yayınımızğa şimdi Veciye Kaşka davasınıñ sımalarından biri, sabıq siyasiy mabüs Bekir ağa Degermencini bağlayıq, beraberlikte üçümiz laf eteyik. Bekir ağa, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Bekir ağa. Mına, studiyamızda Zair ağanı da köresiz. Bekir ağa, eşitesizmi bizni yahşı? Eşitemiz, eşitemiz. Bekir ağa, üç yıl evelsi sizge şahsen böyle bir imtian tüşti, işğalcilerniñ basqıntıları neticesinde. Mına, üç yıl keçken soñ bu sizge qarşı yapılğan areketlerge nasıl qıymet kesesiñiz? Mına, o künlerni hatırlar ekende ne dersiñiz? Üç, üç yıl keçti, amma ep bir şey bizim aqılımıza qaldı. Bir, bir daqqa bir şey unutmadıq. Bir şey unutılmadı. Ep bir şey daima bizim aqılımıza qaldı. Bu bir öyle oldı ki, yazıq ki, bu bütün bu yaramay şeyden Veciye ablay da coydıq, amma bu, nasıl deyim size, er bir şey aqlımızda, bir şey unutmayıq. Er bir şeyin soñu da olur, inşallah. Bu da soñu olur. Ne yazıq ki, pek, ne yazıq ki, pek yaman eşitemiz, Bekir ağanı. Men bizim. Cezasını alır, Allahdan er bir şey körer. Onıñ. Şimdi men bizim rejissörlarımızğa daa bir kere telefon açmağa ve bağlanmağa rica etecem. Çünki aqaten de bağ pek yaman ve pek yaman eşitemiz Bekir ağa Degermencini. Ümüt etem, şimdi daa bir kere bağlanğan soñ endi bağımız güzelleşir ve berecek sualleriñizni seslendirip olurmız. Zair ağa, mına Milliy areket iştirakçilerimizge böyle basqıntı yapar ekende işğalcilerniñ zaten angi bir maqsatlarğa irişmek istegenlerini biz añlaymız, e, bu halqnı qorqutmaq ve ilâhre. Mına, siziñ tüşünceñizge köre, bu yapılğan areketleri soñun neticesinde özleriniñ maqsatlarına iriştilermi? Yoq, neçün degende, milliy areketçilerni aqaretlemege istediler. Aman olmadı. Olarnıñ yalanları açıqlandı işte. Qorquzmaq milletimizni ve milliy areketçilerni, faalcilerni, onı da olmadı, becere almadılar. Endi yedinci yıl nasıl basqınlar olsa da, milletimiz sağlam, çoq sağlam milletimiz bar, Allağa şükürler, qorqu da yoq, Satqınlar da sayısı artmadı, bir adam qoşulmadı bu satqınlarğa. Ğururlanam millet. Bunen beraberlikte, mına bu davlardan soñra, bizim bilgenimizge köre, siziñ de Nikolay Polozov advokat bu Veciye Kaşkanıñ ölümi ile bağlı böyle bir taqiqat başlattı, cinayet taqiqatı başlattı. Şimdi bu davalar angi bir seviyede, siziñ malümatlarıñız barmı? Çünki siz bu mahkemeler olğanı vaqıt er kün ve er mahkeme davası olğanı vaqıt anda barıp iştirak ete ediñiz, vatandaşlarımıznı destek ete ediñiz, işte, hususan siyasiy mabüslerimizni ve ilâhre. Mına siziñ malümatlarıñız Veciye Kaşkanıñ davası şimdi nasıl kete, malümatlarıñız barmı? Doğrusını aytqanda, bu mahkemelerde adalet beklemege bir kimse işanmay ve olmacaq. Tek sozalar, bileler, anavı cinaiy işinden bir, bir-eki saifeler qapalğan edi, başqa bir şeyler çıqqan edi. Bu aqqında Nikolay Polozov mahkeme mahkemege şikâyet etti, amma çoqsuların qaldırdılar baqılmazdan, ostavить ходатайство без рассмотрения, без удовлетворения, böyle şekillernen qullanıp, böyle kelimelernen, doğrusını aytqanda, bizim dostlarımıznıñ qanunğa ayğırı dep qapalğanı dep bir şey yapılmadı ve bu Veciye ablanı öldürgen kimselerge de, şahıslerge de cinaiy iş açılmadı bugün ve Veciye ablanı eki kere urıp öldürgen, o aqqında da, demek, ale bugüngeç bu mahkemelerde deliller ketirilemedi ve bir kimse dıñlamadı oña. Keliñiz, Bekir ağanı daa bir kere bağlamağa tırışayıq. Bekir ağa, selâm aleyküm daa bir kere. Aleyküm selâm. İşte, işte şimdi çoq güzel köremiz sizni ve çoq güzel eşitemiz. Bekir ağa, men sualimni daa bir kere tekrarlamağa isteyim, çünki keçken sefer iç bir şey añlamadıq. Ne yazıq ki, mına üç yıl keçti sizge qarşı yapılğan bu şahsiy imtian ve basqıtnıdan soñra, işte bu üç yıldan soñ sizge yapılğan areketlerge nasıl qıymet kesesiñiz, nasıl sizge körüne bu? Nu, üç yıl keçti, o üç yılın nasıl keçti, bileyik biz episimiz. Amma men bir şey nime yapmayım, nasıl deyler rusça, ni o çöm ne sojaleyu. Men yapan işime doğru yaptım deyim, menim dostlarım da, men bellesem, men tarafımı alırlar. Biz doğru yaptıq, biz bu rametli Veciye ablaya yardım eteceydik. Amma bu spetsoperatsiya yapıp bizi yavaş-yavaş bu şeyi, nasıl deyim size, doğruladar da, olara farqı yoq edi kimi almaya. Amma biz birinci yardıma tüştük, bizi aldar. İ почти bir yıldan ziyade mahkemelere biz nasıl dokazat yapardıq bizim qabaat olmadığımızı. Nu, bu ükümette dokazat yapmaq bir şey pek qıyın. Olar bir şeye baqmayıp özü kirli işlerni yapaylar. Onıñ içün dedim, işler birleşti kite şimdi. Sizge qarşı mına dava alıp barıldı işğalciler mahkemesi ve bundan soñra işte ev tevqiti şartı ile üküm çıqarıldı. Yani bu sizge qarşı ükümniñ faaliyeti ne vaqıt bite? Bunıñ üç yıl berdiler bize, bir buçuq yılı keçti endi onıñ. Bir buçuq yılı qaldı endi. Ayda bir kere bize otmetkaya varıyıq. Bir şeye qoşulma aqımız yoq. Öz ograniçeniyaları bar, amma bize bir şey kerek olsa, biz o ograniçeniyağa baqmaycamız. Kerek olsa, endi. Onıñ içün пока işler böyle kete. Mına şimdi biz bilemiz ki, Nikolay Polozov Veciye Kaşkanıñ cinayeti ile bağlı böyle bir taqiqatnı başlattı ve bu taqiqat işğalcilerniñ işte memuriyetleri ve mahkemeleri tarafından baltalansa bile, kene de alıp barmağa tırışa Nikolay Polozov. Mına siz o künni hatırlar ekende, Veciye Kaşkanıñ cinayet neticesinde ölgeninen bağlı malümatqa ne dersiñiz? O künni nasıl hatırlaysıñız ve Veciye Kaşkanıñ cinayeti edimi kene de siziñ fikirleriñizge köre? Menimcesine, olar ister edi, nasıl olsun da bu Veciye ablayı qaratlatmaya i aytmaya, что mana buların meclisleri bile çalışıy, qartlara varana qadar bile çirkin işnen neme yaparlar dep. No, i oların maqsadı edi, deyim da, adamcesine olsaydı, onı ev, evine varıp çağırıp laf etecekler. Amma olar как будто nasıl dey, sen deysiñ ki, bir преступник dep, bu 83 yaşına qartı öyle bir, nasıl diyeyim, захват yaptılar da, i onıñ yüregi çıdamadı. Ne скорый çağırdılar, ne bir şey. Bütün bu şeyleri biz. Polozova aytmış edik. Bütün pokazaniyaları verdik. No, onı çisto maqsatları bar edi onı öldürmeye. Öyle de yaptı bu ükümet. Dan işte bile. Şunı da soramağa ister edim, biz añlaymız ki, ve siz bunı da yuqarıda qayd ettiñiz, mına işğalcilerniñ sizge yapqan basqıntısı sadece ayrı Bekir Degermenci, ayrı Asan ağa Çapuh, Ruslan Trubaç ya da Kazim Ametovge degil, umumen olğanda mına qırımtatar milliy areketine yapılğan bir basqıntı oldı ve biz bunı añlaymız, elbette ki, yapılğan spetsoperatsiya, qorqutuv ve ilâhre. Mına siziñ tüşünceñizge köre, işğalciler bu qorqutuv siyasetinen özüniñ maqsadına iriştimi bir de bir şekilde? Olar özüniñ maqsadına yetişmedi, amma bizi qorqutmadılar olar, eñ birinci. Bizim artımızda turğan halq da qorqmadı. Onıñ içün olarnıñ maqsadı qorqutmaq edi bizi, köstermek edi, böyle şeyler yapaylar dep, amma, nu, nasıl deyim, rusçasına spravedivost vizde vostorjestvuet deyler da. Onıñ içün olar maqsadına yetmediler, bizi qorqutmadılar, halqımızı da qorqutmadılar, Allağa biñlernen şükür, halqımız qorqmadı bir şeyden, episi bizim tarafımızı aldı, bilir edi, çto biz aqlımız. Onıñ içün olarnıñ nemesi, nu kak skazat, ihni planı ne sovpali. Bugün de bugün, bilgenimizge köre, qırımtatarlarına qarşı çeşit türlü mahkeme davaları devam ete. Rostov-na-Donu şeerinde bizim semerdeşlerimizge deşetli ükümler çıqara işğalci mahkemelerniñ temsilcileri ve ilâhre, ve kün-künden, ne yazıq ki, siyasiy mabüslerimizniñ miqdarı öse. Mına bu Qırımda böyle bir repressiyalar yüz bergen ekende, Ukrainada yapılğan bazı bir faaliyetlerge baqar ekende, kelecegimizni ve bizim küreşimizni nasıl köresiz, Bekir ağa? Bizim kelecegimiz episine belli. Bir kün olar serbest olur, bütün halqımız da serbest olur, Qırımımız da serbest olur. Mutlaqa bu şey olacaq, qurtulacaqmız bu nemeden. Amma er bir şeye vaqıt kerek. Onıñ içün bizler de ümütten kesilmey, biz bileyik, bizim halqımız da episi biley. Bütün dünya biley bu bitecek şeyi. Amma er bir şeyniñ vaqtı-saatı bar. İnşallah, körerik o künlerni de, serbest olurıq. Bütün mahkemege oturğan balalarımız da serbest olur. Episi qovuşur tayfasınen, balalarınen, episi evde olur inşallah. Onıñ içün ümüt etemiz ki, bir şey olacaq. Amin. Çoq sağ oluñız, Bekir ağa, biz ile bağlanğanıñız içün, Alla sağlığıñızı bersin. Sabıq siyasiy mabüs Bekir Degermenci biz ile canlı bağda edi. Zair ağa, mına siz nasıl köresiñiz bizim milliy areketimizniñ kelecegini ve bugün Ukraina ükümeti yapqan faaliyetke köz taşlar ekende, mında bulunğan Milliy Meclisniñ yapqan faaliyetine köz taşlar ekende, yeterlimi siziñ tüşünceñizge köre ve Qırımda bu yapılğan faaliyetlerge vatandaşlarımız nasıl qıymet keseler? Bilesiñizmi, yeterli demege til ebet aylanmay, aman nasıl olsa da areketler bar, Allağa şükür. Ve men ne decem, bu öz vaqtında Rusiye yapqan arekette Mustafa ağanı, Refat ağanı bu yerge qaldırğanı bir taraftan, ebet, bizge ağır, ekinci taraftan, olar serbest oldılar ve bütün dünyağa bizim vaziyetini bildirdiler. Alla olarğa sağlığın bersin. Refat ağa da bugün kovidnen hastalanıp, işte, aman nasıl olsa da milletten ayırılmay. Tünevin kördim, o konferensta iştirak etti. Mustafağa da dünyanı aylanıp yüre, oğa da Alla sağlıq ve başqa olarnen beraber olğan İlmi beyge, Ahtem beyge, başqa bizim dostlarımızğa ep bir bayağı areketlerni yapalar. Ebet, er şey qollarından kelmey. Ne zaman millet sevinir, Qırım bizim olsa, biz kendi devletçiligimizni körgende, o zaman dermiz, mına, Allağa şükür, endi biz raat olmağa mümkünmiz demek. Mına siz bilesiñiz, şimdi Ukraina ükümeti böyle bir Qırım qaytarıluvı boyunca platforma teşebbüsinde bulundı. Biz er kün yayınlarımızda bu meseleni aydınlatsaq da, kene de sizden de soramağa isteyim, mına Qırımda vatandaşlarımıznıñ bunıñ ile bağlı malümatları mevcutmı, barmı ve nasıl baqalar bu işte teşebbüske? Vatandaşlarımıznıñ bu merasim aqqında, bu initsiativa aqqında haberleri bar, ebet. Ve ümütnen baqalar. Bizim kelecegimizde qolaylıq olacaq dep niyetnen baqamız. Edem ağa Smedlânı keliñiz yayınımızğa qoşayıq. Advokat Edem ağa, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Edem ağa, siz, siz ile de bu Veciye Kaşka davası boyunca laf etmege isteymiz. Zira siz sabıq siyasiy mabüslerniñ biriniñ advokatı ediñiz. Üç yıl endi keçti. Mına o vaqıtlarnı hatırlaraq, kendi ne qadar ağır, ne qadar zor şekilde bu mahkeme davaları kete edi, mına siz nasıl hatırlaysız? Ну, конечно, уже воспоминания по данному делу, конечно же, Веджита. Это был очень сильный удар для всех, даже тех людей, которые, как говорится, много видали, даже для них это было очень сложно. Конечно же, второе, что могу вспомнить, это реанимация Бекира когда ночью мне звонила его супруга с той информацией, что срочно вывезли реанимацию, и я, не помню, это был 2 часа ночи, поехал в седьмую больницу, находился уже в реанимационном отделении Бекир Дегерменджи. Слава Аллаху, тогда обошлось. Через буквально неделю обратно вернули в изолятор. Но, как сказал мне врач, что еще бы минут 20, если бы его не привезли в седьмую горбольницу, то Бекир-ага бы, наверное, уже не было на этом свете. Но Allağa şükür, что все это прошло, и наши уважаемые люди достойно прошли это испытание и сегодня, elhamdülillâ, находятся дома. Veciye Kaşkanıñ cinayet taqiqatı şimdi nasıl seviyede? Siziñ malümatlarıñız barmı? Nikolay Polozov bu taqiqatnı başlatqan edi. Bir de bir neticelerini körmege, aslında illüziyalarnı elbette ki biz beslemeymiz, lâkin körmege işançlar, ümütler sizde barmı? К сожалению, у меня подробностей нету, только то, что известно, насколько я знаю, что было отказано возбуждение уголовного дела. Несколько раз данное постановление Николай оспаривал, но на сегодняшний день так уголовное дело и не возбуждено. Daa şunı soramağa isteyim, elbette ki, bizim siyasiy mabuslerimizge deşetli ükümler çıqarılğan soñra, siz advokatlar olaraq er daim bu ükümlerni şikâyet etesiñiz, yani olarnı qabul etmeysiñiz ve añlaymız ki, elbette ki, işğalci mahkemelerge bu apellâtsion şikâyetni bergen soñra bile olar onı qabul etmeyler ve ilâhre, ve siz er daim insan aqları boyunca Avropa mahkemelerine muracaat eteceksiñiz, dep ayta ediñiz, hususan bu Veciye Kaşka davası sımaları boyunca, yani bu yöñelişte bir de bir faaliyet alıp barıldımı, YSPCge muracaatlar etildimi? Да, по нескольким фигурантам, насколько я знаю, были поданы жалобы в ЕСПЧ. Ну, мы знаем, что ЕСПЧ очень долго не рассматривает эти дела, пока дойдет очередь, проходит 5, 6, иногда до 10 лет. Поэтому, к сожалению, пока никакого решения в ЕСПЧ нету. Ve soñ olaraq, bu bizim milliy areket iştirakçilerimizge yapılğan bu basqıntığa sadece advokat olaraq degil de, mına bizim semerdeşlerimiz, qırımtatarı olaraq nasıl qıymet keser ediñiz, ne aytar ediñiz, ne ve nasıl şekilde işğalciler ne köstermege istedi ve nasıl bir maqsatqa iriştiler? Конечно же, основной целью было то, что люди не активно не посещали семьи политзаключенных, не посещали судебные процессы. чтобы люди вообще с друг другом практически не общались. Так как мы знаем, что Bekir ağa, Kazim ağa, Ruslan Trubaç, Asan ağa Çapuh, они не пропускали практически ни одного судебного процесса, они постоянно ездили по семьям, поддерживая их морально, помогали финансово. И, конечно же, это уголовное дело было направлено на то, это был такой сигнал для всех остальных, чтобы никто не приходил на судебные заседания, не общался с семьями политзаключенных. Но Allağa çoq şükür, все их планы, я думаю, не сбылись, и сами фигуранты этого уголовного дела прошли достойно это испытание, и людей возле судов не стало меньше. Çoq sağ oluñız, Edem ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Advokat Edem Smedlâyev biz ile canlı bağda edi. Zair ağa, mına yayınımıznıñ yekünlenmesine bir qaç daqqa qalar ekende, sizden şunı soramağa isteyim, siz Milliy areket iştirakçisi olaraq diger bizim Milliy areket temsilcilerimiznen işte laf etesiñiz ve hususan işte Veciye Kaşka davasınıñ sımaları aqqında, mına şimdi olarnıñ evde mına bu üküm keçirüv vaziyeti neden ibaret, hususan Asan ağa Çapuh, Ruslan ağa Trubaç, Kazim ağa Ametov, mına nasıl malümatlarıñız bar? Bilesiñiz, nasıl olsa da, kimlernen sıqça körüşemiz, kimlernen sirekçe, olar bekleyler, mına şimdi müddetin mahkeme berilgen müddeti yarısı olğandan soñ olar berecekler vesiqalarnı, bu müddetni, demek, uslovno-dosroçnoye osvobojdeniye dep, bu cinaiy işni toqtatıp, demek, tam tamamile azat etmege. Aman, o da bir parça vaqıt alacaq, neçün degende, bu areketlerni yapqan zamanda ükümet, bu taqiqatçılar, olarnıñ maqsadı ne qadar mümkün olsa ziyade bizim adamlarnı çekiştirmege ve ne sağlıqqa baqmağa, ne yaşqa baqmağa, ne qartqa baqmağa, bilemiz, invalid olsun, zayıf, hasta adam olsun, ep bir bu Mına, Edem ağa Bekirov, bir ayaqsız adam, o qadar hastalıqnen hapishede yatıp çıqtı. Asan ağa Çapuh bu ağır hastalıqlar qazanıp çıqtı. Bekir ağa astmanen nenen yatıp çıqtı. İnsan şekilde bile olarğa qarşı bir areketler yapılmadı, baqılmadılar olar. Bu sebebinden, mına, baqıñız, bir Bizde merametlik degen şey yoq, mıqayt oluñız, qorquñız, qoşulmañız degen areketlerni ükümet yapa, aman tekrardan aytam, ne bu bizim dört tane semendeşimiz Asan ağa Çapuh, Bekir ağa Degirmenci, Kazim ağa Ametov, Ruslan Trubaç, ne olar qorqtılar, boysundılar, ne başqaları. Böyle işte. Ve olar şimdi yañı davalarnı da açalar, Mustafağa qarşı, Refat ağa qarşı, Lenur İslâmovğa qarşı. Men bilmekçe, 26-ncı noyabrde saat onda Pavlenko, Aqmescitte Pavlenko soqağında Lenur İslâmov davasında mahkeme olacaq, işte. Men bellesem, bu davağa da bizim semendeşlerimiz qoşulır, çette turmazlar, inşallah. Çoq sağ oluñız, Zair ağa, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qurultay Merkeziy Seçim Komisyonınıñ reisi Zair Smedlâ bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, men ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Bir qaç daqqadan soñra bu studiyada meslekdeşim Uryane Sütümerova sizlerni ukrain tilinde haberler ile qarşılaycaqtır. Seyir etiñiz. Körüşkence.